Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho. Ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimmanitvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsitvāpi guṇasmiññeva bhāsite kappe khiyyantepi akkheyyasabbhāvānantakammaññāṇiddhipuññasirikiccimantā anekakoṭilakkhasanissakkamiva atitikkhānā sakkavantā atītasseva anāgatassa paccuppannabhūto kaṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī atha paccekabuddhā vā tesvekāmekassa dasa dhammā vā tathā ariyāseva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussā manussā vā visesato mahāsamayadānātiyādisuttesvāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narā narā vā tesvekāmekassa tekālikakhantiseṭṭha mettādayānāsakādayo nissammāgaṃ sīsehi paṭiggahitā yathā sete satavarā. Yadi saṅghassa pattakallaṃ saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena mudukkharātitikkhārahu cittara nānārogabhayūpaddavato nānābhyasanavipattīhi vā vimuttiyā imassañca ārochyasālāyaṃ imesañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake Imasmiṃ saparittā vā parittakusume, imissaṃ saparittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ sammanneyya, esā ñatti. Suṇātu me bhante saṅgho, ye te anekakoṭisatasahassamukhāni nimminetvā suddhāvāsamahābrahmūhipi gaṇhitumasakuṇeyyā, gaṇhitumasakuṇeyyā, anantā anavasesakā sabbaññū sammāsambuddhā anantādhikamahākaruṇāya lokānukampakā buddhena ekena ekassa aññamabhāsetvāpi guṇaguṇasmiññeva bhāsite kappe khīyantepi akkheyyasabbhāvānantakammaññāniddhipuññasirikiccimantā anekakoṭilakkhasanissakamiva atitikkhānasakavantā atītā ceva anāgatā ca paccuppannabhūto paccuppannabhūto taṇhaṅkaro medhaṅkaro saraṇaṅkaro dīpaṅkaro koṇḍañño maṅgalo sumano revato sobhito anomadassī padumo nārado padumuttaro sumedho sujāto piyadassī atthadassī dhammadassī siddhattho tisso phusso vipassī sikhī vessabhū kakusandho koṇāgamano kassapo gotamo metteyyo ca imasmiññeva kappe avassambhāvī atha paccekabuddhā vā tesvekkamekassa dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā manussāmanussā vā visesato mahāsamayadānādiyādisutte svāgatā anavasesakā devā anantacakkavāḷaṭṭhā santā sappurisā narānarā vā tesvekkamekassa dasa dhammā vā tathā ariyā ceva puthujjanā ca susuddhasīlasamādhipaññāvantā sāvakā visesato mahāsamayadānādiyādisutte svāgatā anantacakkavāḷaṭṭhā devā sappurisā narānarā vā tesvekkamekassa tekālikakhantitesamettādayānāsakādayo nissammākaṃ sīsehi paṭiggahitā yathāsete satavarā saṅgho etesamanavasesānaṃ balena tejena muduṃ dukkarā titikkhā laghū citrā nānārogabhayūpaddavā nānābyañjanavipattīhi vā vimuttiyā imettañca ārogyatālāyaṃ imettañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imettañca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ sammanati. Yattha yasmāto khamati etesa manavasesānaṃ balena tejena mudukkharā titikkhā laghū citrā nānārogabhayūpaddavā nānābyañjanavipattīhi vā vimuttiyā imettañca ārogyatālāyaṃ imettañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imettañca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanassa sammuti. So tuṇhassa, yassa nakkhamati so bhāseyya. Sammataṃ saṅghena etesa manavasesānaṃ balena tejena mudukkharā titikkhā laghū citrā nānārogabhayūpaddavā nānābyañjanavipattīhi vā vimuttiyā imettañca ārogyatālāyaṃ imettañca manussānaṃ sarīre imasmiñca parittaudake imasmiñca parittakusume imettañca parittavālukāyaṃ mahiddhikānaṃ devānaṃ ārakkhagahanaṃ khamati. Saṅghassa tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Sādhu.